Bapak, adik gak dari situ bapak baju Natal aku. Bapak, Hai, adik gak dari tuar bapak baju Natal aku. Tunggu aku sudah nggak di tuar baju Natal na. dang arong gabi hipeng ta sonari. Anon bulorong hipeng ta tatur pe baju Natal murah. Jadi wah, Menunggu inian manggil tolong maju tu kakak jo. Tuhur kakak maju sini baju ni anak ton. Kirim tu soalan tu huta. bah, hebat nih ho. Gak biar menurut baju Natal anak kamu. Bapak, adik gak dari situ bapak baju Natal aku. Sabar maju dah. Bulorong anon hipeng ta tatur pe baju Natalmu. Ali tahe ngadi ngotto litur gimi. Apa pak? Dok ko maju bigi. Martua mahamu, aka namale nungai. Ala ay si pabo turun dohamu. Martua mahamu aka natangis nungai. Ay mekel dohamu musik. Bah, malo na yung happy anak ko ba? Ali hulang lancar na piho ba? Hapal-hapal mo sila, asa lancaran no ko bulo pas di Natal ni Sikko na minggu ida. Halo bapak. Paturos mo jo tugas mi jo PR mi, asala jo ba pas to kita sada. Jo, nggak ditukar baju Natalmu? Dang rupi. Bahasa lang ditur dope baju Natal. Dang ada ngepeng bapakku. Dok ko ma ditur ni tulangi baju Natalmu. Aku si patukku dot bajuku nga dituhor. Do au peng nggak ditukar baju Natalku. Ho bahasa dong. Bapak, Hai, adik gak ada ditukar bapak baju Natalku. Tunggu aku sudah nggak ditukar baju Natal na. dang arong gabi hipeng ta sonari. Anon bulorong hipeng ta tatur pe baju Natal murah. Tahe. Pasar ya pe suarong na jelas hepeng dang arong. Ape kada danak masih mangitas. Seneng manuru baju Natal. Sini nomor telepon. Halo. Halo kak, oras kak. Nah lagi di dia do kakak.
Lagi di Jabu. Oh. Mulu abang dia kak. Lawan na itu kode. Ay mani. So ngono kak. Nyon nene anak tau nene ngasih mangitas. Seneng manur baju Natalin na alak kadungan na sudah nga itu hari baju Natal na. Tapi dakim masih pensioner kak. Jadi wah. Mulu ko inian mangido tolong maju tu kakak jo. Tuhor kakak maju sini baju ni anak ton. Kirim tu soal no tuh tak. Bah, hebat na iho. Gabi ako manur baju Natal anak kamu. Tak sayang waktu ku manuri. Ah, guda umulang ko. Atong ulo songo ni kak mangido tolong maju. Pengi makirim kakak sini nanggo pala 500 dengan isop pinun utur rame asa wala pa minut donan. 500,000 mo. Eri po daro murah-murah mga luli hepeng 500,000. Daw kepek ko, dang. Ah, Tongton 50 songo ni kak dah. olo. Tarang na ada pin naman hur baju Natal anak ko na baju ni ba pasin itu korpe. Ah, sa ngadong ko tayo. Wahara binok ko salah suruhan ni anak kon. Ngo pala sa lisa taon margat di baju na tutu di Natalon. Mangido tolong priba tu kakaan. Gabi muruk-muruk na dari bayan. Hei, luar mau. Ayo ke pintu mau. Wah, lai deh. Itu dia lai. Suno merah serso. So ni malay ba? Gudang ka pikiran nun. Ay, hari keluar lo jangan ho na mangului. Si dia lai. Sen jauh ni si bisara do nak kining. Habe deng jauh. Habe no perlu pakai tenaga na ba. Tu di mana lah? Ayo, na tutu jauh na. Tinaga naning tu dia hian le. Pergarungan angai jauh di habis sudi. Ngapa anek kami? Ayo no payas sudo maksud. Ah, Satu isuat ton mo si gatina. Alang tolak puang harus salah kau. Hidup pala ning gugunay niyan. Aku bayar do. Hari-hari na. Alang ija gimana? Makana baharan no tutuon. Tapi hari musim muda museon nih. so no mele. Dang sanga do pi makatay lai tu mana kan? Tahu nih. Dang pati do pi hatay lai tu mana? Tu jauh na. Muha mulu malay payaso ni. Asyik horo. Oh le. Bereng mani ka bereng munon nining jono Natal. Asi mangitas ning manur baju Natal inda peheping dang arong. Tarilalan nun mang nabigaren nun. Makerjoy. Male. Wah, asyik sekiam ba? Anggoro na puang. Ahuri pun nak ngolo makana sana berjulu. Ah, saro dang ngolo le. Kay kerjo isong ni pitong dula honok kulle. Si pata do barong don na malas. Ito le. Ito le. na. Olo. Masuk mo deh. Olo langsung mamasuk le. Soro kan? Olo le. Aso nung jadi nung tuaha tudok tu bayan. Olo le. Tama na. Okay le, olo le. Lasurong masugot. Olo le. Tua ni may ba? Asong nalabo jo la so ang jo pakilala ko jo. Abuiran no ni ari-ari ko sini manuhur ba jo ni kadadana kon. Asala saruhana. Nung si mangepi ni mana may nga kadungan nay. Lau dah mah. Oh, ito hati-hati di sekolah, di dalam ni dah. Unang marbeda di sekolah dito. Lau mah.
di dadangari ba gaji-gaji tuh halak. Toy ba tayo? Asala suruhan yak ka gelikti. Mulang ilitok keno gaji ku na punala dangon hubo no kwai ni manur baju ni lagi tuna talon. Masih mas baju baru warna natal ning do mar liturgi. Le di mate hido horon. Hido porroha, ibe na masih tidak dana sila suruha bolo itor natutuni ba baju ni ba. Kami nak minuto mang narubengan ni mang nadam. Terus semangat di mar liturgi. Baju Natal. Di tahu mo song nun, udah las nyari pini tahu mak. Pasti di mojo juga. Abo akhirnya teh. Nunga saya bele, upayas na dua rion. Tinggal mangubah kini manun hamu sile, sektor ato. Isun hamu se. Buat dulu teh. Song ni male. Ni suka-suka. Di perlu niya ka pare pengonon nunga ingilay. Abo ya sana teh. Awo bele. Wala tayo bele. Ada isang lomba. Abo budo sekalian kamu babamu jung teh. Asa pala nung lao mo sih. Jagung ni sapting na ilo. Oh lo. Atong boleh pereriman non. Buile. Ale bulu niya marpagino ole. Sekali man sonari len hamu ari-ari kun na magbabaw jagung ibajulo hamu majule. Asaboy nun hutabay to non huli non tito mo do jabo sa ituran non baju Natal ni bere mune. Ay sa mas ipadokko dito ale. Oh. Ale masuk to karito mo sete. Olo le langsung kerja le. Ang nga po mo si ani udah non afang non. Abo na sana teh. So na bago ku bere mule. Ato lima pokoknya yes mabayan non. Olo le. Tong mo sina perlu hamu puang ka. Olo le. Jadi song ni majole dah. Oh lo Mula majole. Terus hamu masuk ka teh. Olo le. Oh lo. Tole mate. Asa nga dulu palubi. Ay buy po haporlon ni kidammi. Yung natok bang natal mahapin ang non menurut baju-baju na asiro kay. Papa, Hai. adi gado di tuar bapa baju Natal ho. Tung aku sudah ngari tuar baju Natal na. Da nga rong lope hepeng ta sonari. Anon bulorong hepeng ta tatur pe baju Natal murah. Bapak, adi gado di tuar bapa baju Natal ho. Sabar majora. Bulorong anon hepeng ta tatur pe baju Natal murah. Lumawan na. Ngaw sa labi nakin gaji ko sen layan. Kumabay manur baju ni anak teh. Marsugot lama huturan mga baju ni. Bah, gudang mon, pigari ho di ladang nito karejo.
Sa sitong na bayas sa pargalongan na Wala 2 hari na natulurat sudah gaji kotoran na si. Alagi bila si dokon lai ima hubayas mamusingan perjagungan na Bagulohon jala huzalo perjule hepeng na. Wama sabuy tapaki marsugod la manur bujuni Gilington. Salah seruana. Ba malihat man dituhan mo rasong ni ba. So nga po biala tupaja manhur bajunya lakon unang se. Mga biya ni mana tok karungan ne. Ala na nga si mas si dokon ning manhur baju natal in na selilingo. Di mana? Ama kamu tersinggung no? Nung nga niya. Mama jauh dah. Oh. Ya, sekolah dah. Tinggal nong jak usia mi dito.